pona dede kelampi celang kakebai kodung pikiran posang Pak Anis engak de sede siang bana malam tak angin teduh mun aglum le tika aglum Bu Anis nyare seraja bulat tedung le tak nyata tedung sama lemek kereseda yuk putra pabila si banjir arwah bedapa Anis seminta makaos kotang tantona biar saaki Pak Didi Bu Didi pon alongku dari kalianyar ane kok lek Bapak Anis iya kan nape boleh Bu Anis ayana Anton lek mamana Anton mas kon lecen lek ejo kaje kirim salam kirim pangis kasapa lek wak bedadungan Pak Didi napa boleh ka Ibu Didi sedatengah dari kaliannya arwah lek Pak Misbahol nape boleh Ibu tanto nama rang tatamoy aneko pun eka polo ayo kagapi entara kon bahrul sakalang kong ayo Didi kagapi neng kua putra famili sakalang kong palong guna Pak Didi labana Bu Didi sedatengah dari kalianyar sakalang kong pangistona arwah lek Pak Samsul Arifin ane kok mah calon kerja tahun 2000 pada tengah putra famili Bu Bahrul alaku kerja iya lek bukti mawa sesapo terjukan Pak Mustari Kak Bu Mustari tak kating kele Pak Umar laban Bu Umar siapa boleh Kak beruak lek Ibu Supriyati nape boleh Bapak Pusati Bu Pusati pon eka polo ayo cakapi entara kona Bahrul ayo cakapi neng gua apa lek putra famili ane kok putra famili iya Kak Bu Bahrul niko se akar jele ngabes tamoy Bu di maja benyanan Pak Mustari laban Bu Mustari wak pada ayana Zahra napa boleh mama Zahra Pak Dina laban Bu Dina Pak Dela Bu Dela Pak Dani Bu Dani
ruwak le ayana hidup Iya kak nabe boleh mana hidup Pak suci laban bu suci Pak Muhammad laban bu Muhammad Wak pada Pak Suandi kak Ayah Rosa Mamana Rosa Bu Riz Pak Sulaiha Napa boleh Pak Hamid Bu Hamid kirim salam leh dek ayana Zahra Nabi boleh mana Zahra Pak Muhlas cukin Ibu Muhlas Pak Robik cukin Ibu Robik Wak pada Bapak Sitin kak Bu Sitin cak Iya pisan leh yuk Pak Lia laban Bu Lia Pak Hamid Bu Hamid cak pisan ruwak bedele Pak Misbahul Buin Nabi boleh Pak Guru Dul Hamid arwah Mamana Zahra Pak Sitin lah berbu Siti Ayo kaca kapi entara kona Bu Bahrul apa boleh leh Ayo kaca kapi Ingkua putra famili Leko-lekele pon amunyian Tante nalepon ning bereu Palereke tantong benian Bu Bahrul tanto nale Karjana pon tepon